La tecnología que desarrolló Daikin para poder utilizar el R32, que es el gas refrigerante, en su estado puro. Si bien ya antes conocíamos este gas por el 410A, que es una mezcla entre R32 y 125, Daikin inventó y patentó esa tecnología para poderlo utilizar en ese estado puro. Fíjate que esta tecnología fue desarrollada desde 2010 y fue liberada en 2012, pero es tecnología que recientemente va llegando a nuestra región.